Kuba abantu ebiseera ebyo nga tebatambula bwire, nga ndi muka kiliniki nga mpulira abantu baida wo bakuba enduulu, konze ate kyekigwirewo? Ati maama ofuuse minisita. Nti otyo, minisita owaki? Eyabaida ndabangaawo. N'abaawo n'aba minisita. Minisita wa kino. Industry and technology. Bwe bakendeeza gavumenti, nalowooza kanje enkola ebyange. Najja okubona nga bankuziiza, ate nfuuse owa kabineti. Full cabinet minister. Eh, ow'abakyala, abavubuka n'ebyobuwangwa. Awo ate ca yandagaanira. Okubagaisa mateeka. Eh, aye mba ndi awo, bwe nafuuka full minister, nakoba eh, nze bino ebya social science bitegeera n'ebya management. Najja mu America nasoma post graduate diploma ini mu strategic management and institution building e Washington eyo. Oba nga ogemagana n'ebyembeera ed'abantu, embeera ed'abantu. Ozimba otya? N'obategekera. Ozimba otya ekintu ekyayonooneka nga NRM bwe yali etusomesa? Ah, nali nakayira tuli mu ca nga Museveni ankubaku ekyobwa vice. Ati vice president wa Uganda. Aye ate nali nkaali mu biseera ebyo ng'eriyo minisita omwiduvu n'omumyuka we. Mpegaano nga minisita bw'aba azirawo, minisita owundi n'alabirira minisitule ye. N'alabirira minisitule ya Sekitoleko ng'agiira e Bufalansa. Nali minisita wa agriculture, tuli mu ca, nina eyange eya women, youth and culture, n'alabirira eya DRICO, eya lands, nga liina lyange lye bataayo. N'alabirira eya Wapakabulo omugenzi neyali chairman wa ca, n'aba minisita wa tourism. Awo mpegaano nga ebyokubaaga otandise okubirekulira. Nga nina obirekulira. Olina obirekulira, wuuyo ogire ku bwa vice president. Ngiire ku bwa vice, ate n'aba minisita wa gender. Gender ekikoba byakuwa okumanyirira embeera ed'abantu, ekikula eky'abantu, abavubuka, abakyala, abaana, byona byona babangu, ate n'obuwangwa. Neyetanga minisita ow'omu byalo. Awo niini tugoloire, tuli kukya coronavirus. Mpegaana atuuse tukobera okukenka okundi okweyongeramu okuba nga kabiri, ate oli mutuufu ino okutukobera ku coronavirus. Ngamba vice president, ndi awo mbona bwe tutambuza ebyobulwaire. Nakulira akakiiko akaali keyongera okutegeka gavumenti, ministry dirobe kukolanga buli ministry yonka yonka, twaditabaganya. Mpegaano awo ebya korona bino ebiriwo bindidukiza siriimu bwe yaida, kuba yaida nga nkaali Mulago. Bwe twayingira mu gavumenti, nali ku kakiiko akasookera irala nga minisita w'abakyala, memale bateewo commission. Nga siriimu oyo bwe yaida, aba Ministry of Health baali bagyefuze. Bonka. Bonka, nga bali kulowooza ku byakwidandaba nakukola ki biitu oti n'ebyo ebyo. Mpegaano nze eyali minisita w'abantu, ate nga ndi dokita, nga nsobola okubigemaganya n'abakugu be nali nabo mu minisitule eyo, nakuba nti aa, ekintu kino tugikaziye. Kibe buli mu kubanga kigema ku bulamu bw'abantu bona bona, kubanga ku saawa eno abantu likubakoba balina okukola ebyo gavumenti byeri bakola. Era ekyo nenda nkiiremu, balina okukola ebyo gavumenti byebakoba, aye obulamu bw'omuntu tibwesigama kukuba nti mulwaire buli saawa. Alina ebintu ebindi ebimuleetera obulamu bwe okuba omulaala. Ekyo nibo bakikolako. Mpegaano wetwira ku kino ekya coronavirus, olikoba nti aliwo okufaananya ekyo kyova okoba. Nekyo. Isirimu nga bwe yali nti tetuleka basawo bonka. Aha, ate oidukira bwe nava mu gavumenti ghano, nga nvuyire ku bwa vice president, President Museveni yansasulira najja Harvard. Eitendekero erikasinze kuba eryamaanyi. Aha, naje Harvard, yankoba ati toyirayo okusoma bwa budokita ebyo ebyokubaaga, gyosoma ebintu ebinaatuyamba okubona nga obulamu bw'abantu bweyongera okuba obulungi, babe nga bagasa ensi. Tojja ku ebyo bya busu. Byakulinda balwaire. Aha. Kulindirira abalwaire, jja ku abakaali okulwala. Era najja naleka obwa vice ghano. N'ebitiibwa naja e Harvard, n'atyama emyaka 2 emiidovu nga ndi kusoma, soma economics, soma anthropology, ebigema ku ngeri omuntu yabaire ng'avaayo ng'agemagana n'embeera dhe. Iwe lwaki kifuba nga oguyinda ogwo tiguli oti gwange? Aha, omana ebimufaako okuva eira, badaada be bye baakola. Wamana abantu bendikolamu kaluca yaibwe efaanana etya? Aha, olina okubainongola bategeere. Oh, lwaki abantu bakoba ati atawulira kangaawo bakuwa obulezi? Omusoga bw'otamukoba ekyo tamana nti amughabula n'amuwonia. Ekyo kituufu. Era abasinga abawulira nti munange kangaawo yoli kujja eriyo ekizibu kangaawo. Oli ni Dr. Specioza Wandira Kazibwe Naigaga. Ali ni PhD mu public health, masters mu kubaga abantu, ate degree ey'obusawo bwa medicine n'ebindi kamaala, obumanyirivu mu mbeera ed'abantu, strategic management, byona byona alina byo. Coronavirus twali tuli awo nga tumuwulira ati atandiise ebuchina mu kibuga eky'e Wuhan. Bona batandika na muntu mulala, twajja okulaba tuti ati bafuuse 100,000, twajja okulaba ti munsi yona yona kuti ati 20,000, lwetwogerera tuti basiise mu 30,000. Saaga yona yona baidha kulangirira ati bageze 40,000 abagemeibwa. Aba ali ati afiire mulala, ati afiire 10, ati tuli 3,000, tulijja 5,000. Dr. Specioza Wandira Kazibwe, corona omuntu owaife ewange nagweni corona akitwale nti neki ategeera atya nti aha tino obulwaire obundi aye eriyo corona? Obulwaire buleetebwa ebintu bya ngeri kamaala. Nze kuba nava mu kubaaga n'okwida ndaba abalwaire nendaiwa omulamu otegeere lwaki bwemba nga nsigaire nga ndi mulamu, ekintu bwe kineekontaku kiidha kunvaaku oti kapiira ku ibaale. Kale korona bwe twogera mu luzungu tuliyo bye beeta baketeriya. Obuwuka obusiikitu bwona buleeta ndwaire. Oba obuleeta nga TB, kolera, obuleeta kolera, brucellosis, obwo twali tunazeemu, obwo bwe tunaze. Aye bwe nkukobera nti saawa eno wootyaimaawo olikwata akawuuka akandi kakwidwire. Bwene obwo obuwuuka obwo bwe tweta virus obutinino buba bungi ku mulimu mubiri gwo buliku saawa yona yona, n'ebibine byona biriku saawa yona yona, aye ate buno bungi obanga obubaze okusinga ni bacteria. Bu virus buba bungi n'osinga bacteria. Ekyo omuntu alina okitegeera nti waire tuli kwogera ku corona, oyemereire otya? Oyemereire otya mu bulamu bwo? Oli mulamu bulungi mu byenfuna? Oli mulamu bulungi? Kuba korona idagema ku nsawo. No, korona agemerera ku nsawo. Oli mulamu mu birowoozo byo? Kuba korona ajja kweraliikiriza. Buli aleeta kino olumuka n'ekyo, olumuka n'ekyo. Ajja ku nanansi idakula olumuka ya nanansi. Oli mulamu mu ngeri y'abantu bogemagana nabo socially? Obulamu bwo buli butya? Ojja ku mukereziya, enaabaayo anaabuuza ati kifuba nga boleero nga taidye kusaba. Ye nga buti bwe batukoya timusaba, eri yanaakuba ku isimu ati munange iwe otyuninze rediyo ki eri kumisa? Obulamu bwona bwona korona kubi nebatukobye baghakaawo baghakaawo kifuba bo bwabatinga tiimu ino nibakukoba ati sigala ghakaawo, kubanga korona tayita buli muntu. Era ni bw'omulwala toida kwetaaga kujja mu idwaliro, aye twenda tukusibire ghaka n'abantu bo. Aye kifubanga bo bwaba takukyekinzeeku nga yo weena ozirayo n'akubira isimu okomukoba oti muna kankuweereze ka mobile money, ojja ongulira amenvu ogaleke ghale ku madaala. Nga kwidhanga noni oigule weiwe ogatoolewo, kuba tuli kwogera ku karantini. Ebintu ebyo bikulu ino. Oli mulamu mu ngeri y'okwegaitamu ni mukazi wo? Oli kubona ate Kyona kikulu ino kuba mu biseera bino ebya corona ebirowoozo biba abantu babasibye ghaka, bakubye ati tojja mu ofiisi, obe ghaka ne mukazi wo. Okuva ku nkyo. Okuva ku nkyo. Abaana bo baire oghayaku nabo. Butinini okuwena. Social health. Mpegano corona virus buti mpegana idye woyo asaaba ine ensi yeva okutweyakayekanga nga ne Uganda buti yakoze eki atuuse. Abantu ndowooza kibenda ino okumanya obubonero buno bweyongera obwenga bwidi batandise okubimana eyobitirako ati ono alimogo oti alini corona bakobera obubonero obulungi omuntu okumanya nti akawuka aka akasirikitu aka virus ya corona kamwibyemu gwe bali kweta COVID-19 corona CO ni ko virus VI ni V COVID disease ni D COVID. Olwokubanga nti World Health Organization yabukakasa kwasa tunola December 2019 okwongera bwafuluma mu 1919. Omuntu obubonero okumanya nti bali oti galiwo obubonero. Okusookera irala bw'olingirira akantu ako engeri gye katangulamu, oyo COVID-19 ali mu kibiina kya virus ekirimu abandi. Muli mu kibiina balina ekika, abandi beega mangu, abandi basamba akapiira, bateeba, aye kano kaidye nga kamaani. Mwidukiraku einhuma eyo twali ni virus yebeeta SARS. Yona yaita abantu eyo mu Asia eyo era baafa e China. Kano kakeeke kaganda kuwole. Ate ono ali oti ne omuduumizi. Bwegamba mu baganda ba virus mu kika ekyo. Twasindikangayo buno obuto. Ono ni kamanda. Ono ni kamanda. Coronavirus. Getwogerera ghano ono ni kamanda kuba nalina obukodyo. Kubanga ye mu kuva kwiwe kifubanga b'okwida yendi olutyama ati pa oba mu kanwa oba mu nnindo oba ku maiso mangu ago nga yeegemye ku butofaali bwo abwegemaku yatandika okukobera buli obutofaali obukola omubiri gwo ati ninze mwene kyalo. Bule bwatandika na kusega esega bwesega ati mwene kyalo ninze mwene kyalo atuuse. Era bu virus kasita kakola kati awo ekatandika okuzaala. Obaire obubiri buna obuna munana munana ikumi na mukaaga. Nga iwe emimiro gikuba giti ko kakalu kakalu dry cough oli kutakulayo kali kusiiga nga akafunza bwe kayingira abalwala kwenfunza ni mu byalo ebindi bikaliyo owulira nga kakayingira owulira okusiiyirira so ni kano kona ka virus mule kaba kayingire kasiiyirira totandika kukolola ng'enkukuni bweba eingira era kwona bwe keesega kale omubiri gwakukobera guti galiyo ekizibu walowooza nti wonakolola kifulume kumbe wa aye kaidoti kabani kundingidi keripa mu mimiro oba kali kwenda kaje mu mawuwe. Kale kakwagaine mulimu amabwa bungi bwida kukola ki kugaziga kakwagaine tolya bulungi kakwagaine oli olikolola aye nga mukukolola okwo obaire muni wasigala owulire ng'otera okukololaku olw'omwosi ogwo omuuka gwasigala kasita kakwagaana ng'embeerayo omubiri gwobaire togutaamu kitiisa nga koona katyama anti kamana nti gazira mwenemu tiyerisa bulungi ono mwenemu mutono nze leka nkole ki kaningire tuwe akabonero akandi kalala sayini eyindi awo memaye tuwumule mukuku omutwe anti olwo tutandiika omutwe n'omusuuda oidi buli lwokolola kasita weeyongera okukolola amaani gajja olule empewo eba tetambula bulungi n'omutwe gutandika okuluma n'omusuuda ng'otandika kusuuyirira osuuyirira wasuuyirira ni bw'oba tozira kuba naabiryewo oti munange maaku gano bwakugema gano ku kifuba kuba yeena amana. Oli ni Dr. Specioza Wandira Kazibwe, Kifubanga Omaikoniza Omwanduzi, programu webuzibiire tuli ku coronavirus. Omuntu omwene abe nga agikwinunula obwire bwona bwona okuva ku ntolo okutuuka ku ntolo. Katuwumulemu katono twire. Webuzibire ku Baba TV ng'ekutuusibwaku Lubega Institute of Nursing and Medical Sciences ly'essomero ery'obwannannyini erisomesa obusawo nga nurses ne midwives, erikufuula ow'enkizo obulamu bwo bwonna. Lubega Institute of Nursing and Medical Sciences. Enoni Baba TV, obusoga bulaire. Omuntu alabika obulungi yeegombesa era na buli kyakola kimwanguyira. Y'ensonga lwaki omuntu afa ku ndabika ye n'eya famire ye akozesa Kyogero Herbal Products, omuli Kyogero Herbal Jelly ne Kyogero Herbal Soap, nga muno mulimu ebirungo ng'olweza, ebbombo, kayaayana, nammuli wamu ne namirembe. Kirungi kijjanjaba n'okunyiriza. Kyogero nakyo cream kye kizigo ekikuleka ku kkala ye ey'obutonde ng'ate onyirira, kw'ossa ne Kyogero Better Body Oil ne Kyogero Better Glycerin. Tambula n'omulembe ne Kyogero Herbal Products. Birungi eri omukulu n'omuto. Bisange ku dduuka erikuli okumpi ne mu supermarkets. Omusuubuzi kuba ku ssimu okumanya ebisingawo. Kino kye kiriko, wulira akaloosa. Kyogero Herbal Products, clean your skin, open your luck. International Institute of Health Sciences, located at Mindombili after Delta Petrol Station on your way from Jinja City to Iganga, is a licensed private healthy training institute. We train healthy professionals and carry out other healthy related businesses. We have program courses like Certificate in Nursing, Certificate in Midwifery, Diploma in Nursing, Diploma in Midwifery. For certificate courses, you must have sat for O level and got passes in biology, physics, and for diploma, you must have done A level with passes in biology and two subsidiaries in chemistry, physics, food and nutrition, plus mathematics. For more information, please contact us on 0787 30 21 81 or visit our website www.iihsjinja.ac.ug or info@iihsjinja.ac.ug. International Institute of Health Sciences, training for quality services. Olwaleero ku Baba TV. Olwaleero ku Baba TV. Enoni Baba TV, obusoga bulaire. Embeera y'obwire ku Baba TV. Ku Baba TV. Enoni Baba TV, obusoga bulaire. Webuzibire ku Baba TV ng'ekutuusibwaku Lubega Institute of Nursing and Medical Sciences ly'essomero ery'obwannannyini erisomesa obusawo nga nurses ne midwives, erikufuula ow'enkizo obulamu bwo bwonna. Lubega Institute of Nursing and Medical Sciences. Baba TV ni Baba FM, mwebale kutubona, mwebale kutuwulirisa, era program webuzibiire kifubanga Michael Mwanduzi ninze enjirimu olwaleero, era tuli ni Dr. Specioza Wandira Kazibwe ali tukobera ku kawuka kano akayitambula ensi yeeva okutuuka ekanga katuuka ebintu n'okwesiba, akawuka ka coronavirus, era nga atukobera obubonero nti otandika kukolola kakololo ti nti oba kano akabolwa akagemu, aye oli kugezaako mbw'ofuuwa akawuka kaveemu wekatandise obwo okuba nga katuna kaingire, ate tini kyonka n'amaanyi gakuwa, omutwe gutandise kulumirira, olisuugirira. Obubonero obwo mpegaano omuntu abufunye, awo omuntu aba akola atya? Mpegaano nenda ate tutuuke ni ku kino wetusookeire nti embeera y'omulimu omubiri gwo neereetera akawuka ako okuba nga kagula ekibanda. Embeera y'omubiri gwo. Bw'oba nga oli mulamu bulungi, olya bulungi, Olya bulungi. Ozira bikuluma, Weyagala. Ozira weyagala, birowoozo. Ozira birwaire bindi. Era katuuka kakanda kuwaguzanga oyinza okukolola waliwo nakulumwa mutwe. Bwene. Wabaawo aye ng'olinako. Oba wakolola mu katono, gwakuluma mu katono, wawulira mu lunaku lulala. Abantu abasinga obungi abagemeibwa akantu ako tibeetaaga na kujja mu idwaliro. Kyova oyagaana nti abantu kakagama emitwalo oti 30 na kintu. Aye abakafa balinga bwangu tibagera nakoba nti oba mutwalo mulamba. Nekyo. Era balinga mulala kitundu awo. Bakobanga ati abakaire n'abafu ino. Aye ekyayina tibaali bakaire ino. Eno Italy bakaire ino. Aye nabo bali ni sukaali, bali ni pressure, bali awo, bali babata mu old people's home n'abaana baibwe babeerabira. Social health yetukobye. Mpegaano ate mu America bali kubona nga abafa abato bangi ate nga abalenzi basinga abakazi. Abalenzi nabo bali kusinga ku- Eyo mu nsi mu America, mwabo abafiire. Mpegaano wayagaana ng'eyo. Ekyayina baali bato bato. Italy bakulu bakulu ino. Ino. Mu America abato bali Embeera y'omulimu, omubiri gwo, kubanga ekyayina ni bw'oba omukaire oba okakola ku ngufu. Exercise. Meka kwagana Iwe tobabona nga bawuuna ku nkyo bajja bakola exercise. Basigala nga bali fit. Aye kubanga bangi, bangi, baba bangi, ebibuga byaibwe birimu abantu miliyoni na miliyoni. Kale ekyo kireetera akawuka okuba nga katambula, ate doozi yaba nga kiibo kiramba. Kale n'obuwuka obwo obungi bwabwo bwona bukuleetera okola ki? Okulwala. Okulwala. Aye mu bantu 5 abafunye akawuka ako, mulala yenka naida okwetaaga okujja mu idwaliro bamuyambe bamubeereko okubeera. Abantu abataano abakafuni. Tinti bona bona obo baida ku mulala. Ng'ebirwaire ebindi Mukunoonyereza okubairewo. ati omusuda alwaire awo fulu, oyagala nga mulala ajja mu irwaliro olwa fulu, abasigaire baba awo ojja okweyagala. Ni bw'aba malaria, bakuwa chloroquine wo, oba atenamu, weemirira. Aye ate olw'owundi bamutwala ku kitanda, bamutwala ku baata ku kitanda, bamuta kwinini. Bamuta ku kwinini. Kale ekyo nenda abawulira olusoga n'abasoga mwena mwena mukitegeere, mumane nti okufuna akantu aka ka corona tiweeraliikirira ino. Aye kyoba okole yanguwaku obuuze abasawo obakuba ndikolola mpegaano bw'oba okolola iwe mwene weeseeghe niwe bati bakukebeire nga toli kuwulira bubi, osobola okusigala eka. Lwaki ndikoba ekyo? Kubanga mu nsi yaife tituli oti America, tituli oti Italy, tituli oti China, nti obuntu buno obukebera buli ghantu, kubanga abasawo bali babuleete babuleete buti omuchina ono owa Alibaba yatugaireyo ka donation aye 1000 test 1000 aye empegaano mu Uganda bwe kiba kiidye mulala munaku 2 twafuuka 9 ngebunaawunira ku nkyo nga titwidi. Aye tikitegeeza nti abo abalikolola be muli kubona nga bakolola n'abo abanaabanaku bonka. Ebaayo noole nga talikolola ng'aye alinako. Kyova obona bino gavumenti beriika ati mu kiseera kino sigala ewuweeka. Totambula. Embubu yako. Tojja mu bbaala. Abaana baireyo eka, kubanga bwe baba abangi, ate basigale ekiibo ky'obuwuka kikwingiramu kubanga muba kulala, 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 kulala. Bwabanga buli, aye mbaku kuwaka, ola ali era, Oli ali era, oli oli ali agiire era. kulima, oli agiire Empewo oluva kutemera mbooli. efuwa, ole ninga abana efuwa yatwala mule. Kale doozi, ife abasawo, nga ndirayo ku kye nasooka okusoma. Doozi yoona kintu kikulu. Doozi yofunye. Yofunye. Kiringa kunwa mwenge. Bw'ofuna obuwuka obungi, ofuuka otamiira. Aye ti buli anwa mwenge akola ki? Atamiira, eri yabakomba ku bukombe. Mbegaano we muba mu takisi mulimu 3. Owakawuka n'afuuwa empewo we netwala ku obundi, aye ge muba muli awo bangi mwena mwena. Musigala ti buli omwo. Aye ng'ekituufu kyene. Ku bantu abataano ku ebyo bye tunoze okuva e China, America, Italy, bameka Kubaako. nga namba bw'odhitairemu, abo bonabona tibaaja mu idwaliro. Aye nga bategeire nti namba eri. Ekyo okunaaba mu ngalo kyona kikooneku. Anti mpegaano bw'okolola oti pa nga bigwa ghano. Ku meeza. Ng'otaagho engalo dho. Nga busigala mu ngalo. Ogemye mu ngalo mpegaano buli bw'oja. Banange Abasoga oba ab'e Busoga eno kuba tulimu na bangi. Era ab'e Busoga. Ab'e Busoga. Baba Kyabazinga yakoba ati buli asula mu Busoga. Era Musoga. Mpegaano oidha kulowooza oti mpegaano emeeza eno eri agho eri kuboneka nga eri kuboneka bulungi aye saawa yonayona eba date. Mpegaano mu buwangwa obwaife iwe kifubangabo nze ndi Naabirye ndi mukaire wo tosobola kwidha kumpa mukono oti aa. Omwana omuto taidha kwidha kumpa mukono kulamusa. Mu buwangwa bwaife ife abaakulira mu byalo abageni ni bwe baidha obeere omulenzi emikono nga giri ghano, omughala ng'ofukamira ghansi emikono waata ghano. Olwo omukulu mwene n'aidha yaka ati okuze omusaadha munange. Yakugemaku mu ngalo. Aye n'omwana omuto. Engalo n'edhisinga kuleeta bulwaire. Oba seseeba oba kolera. Byonabyona. Engalo dhino. Tubiveeku eby'okuba mwana ija olamusa omugeme ye omugeme ni mu ngalo. Lwaki tomugemye mu ngalo? Abaana bakule bamane nti eky'okugema mu ngalo omuzungu akyeta privilege. Aba nga akughaniike. Inho. Omuntu okukugemaku mu ngalo abeera kyeva bakoba ati omuntu omukaire bw'akugha engalo aba akugha mikisa. Aye ekirungi w'okairikira okutuuka ku myaka egyange toidha kundagaana mu disiko. Onandagaanayo mu disiko dh'abavubuka abali kutambula baabo bava Dubai. Ife disiko dhe tujaamu edhaife dha kikaire. So bava Dubai baligemagania ekivaamu basooka beene beegha beene na beene. Bajiire mu disiko, baabo bajiire mu bbaala, baabo bajiire gha. Ekitegeeza gh'ava mu disiko dhe n'e Dubai ajiire okubonaku omukaire mu kyalo olutuuka. Omukaire amukoba ati, Amuna naaba mu ngalo ghale. Beeni otuuke ghano olamuse bulungi. Kija kutuleetera era bw'olingirira abakola research n'obulwaire obuli kuja mu idwaliro buti, oidha kweyagaana nga ni seese eba akendeire. Seese eba akendeire. Yeena aidha akendeera kuba abantu tibakaagema mu ngalo okukoba nti balinaaba mu ngalo inho. Era omuzungu kodi every cloud has a silver lining. Buli kibi kibaaku ekirungi. Kireeta bulayo kalungi kaidhira mu kibi. Ghano n'abaasima bakendeire mu Kampala kuba emotoka edhifuuwa oguuka dhoona dhikendeire. Kale kyona kiidhye ghaye kitwegereisa bingi inho. Ekiri kuleeta abantu okulwala einho obunaga. Abalikola emirimo balikoba buli lwotuuka ekigambo sanitizer kifuuse kya lusoga. Abantu sanitizer ati ndinaaba mu ngalo aye oyo sanitizer oba gata maadhi buudhi gali mu saabbuuni ati naaba mu saabbuuni ali ati aa ife twenda sanitizer kyogereku. Olikuwulira? Nze nayogera okuva ekintu kino lwe kyatandiika. Bambuuza ati maama tuja kutandiika akozesa jiiki nabakoba no. Saabuuni owa buliido oba ddimi lya ng'ombe oba ono owa mukwano oba liquid soap oba ono ava kino ekisaabuuni ekinene ekyo kyabangayo nga tukitemamu ni ghagati ekyo kikola oba Imperial oba Lifebuoy bikola bulungi inho ezira abalimba. Ati olina kufuwa sanitizer mpegana. Ezira ebyo. Era eriyo ni pulogulaamu ya World Health Organization, ekitongole ky'ensi yonayona, kyakobye oba osobola okugula sanitizer gula, aye saabuuni owa buliidho ni namba one. Oba osobola okugula sanitizer, gula. Weegulire oba olina dho. Oba olina dho. Era nze omukyala ono owa NIRA. Aba registration yankoba ati ati sanitizer tuzira budget ya namukoba nti mukozese liquid soap era buti ye bali kozesa liquid soap tawo liquid soap. Omuntu akolemu aterikisemu ng'anaaba mu anaabe bulungi otegale ate tikyetaaga bino bifansi ife tugula ghale ebidomola ghano ku enamawojjolo. Beetawo batya we batunda ebidomola aghali Pepsi Cola ebiri ku butaapu. Namanvu bimala bulungi. Aye leka nkukobere ebintu oti ni bino mubaamu abantu aba buli kika abenda okubifunamu. Okubifunamu n'abalireeta ati sanitizer buti eniinie eriyo akali kwaga ng'oti ka opa kona balikoba ati mutwalo mulala ati sabuuni. Ndowooza oliwulira ni Dr. Specioza Kazibwe ali kukoba naaba bwa mu ngalo sabuuni buli kiseera oba oiziraka kabiri abantu baveere mbu haga sooka kunaaba mu ngalo. Oli kulingirira ako ka sanitizer oidha akagaana ole ali kakekereza. Ng'akanigira ghano ati nga weena ovaawo comfortable. Kumbe akawuka kanaabyeku bwa bunaabe. Aye amaadhi ni sabuuni oyo onaabibona otya? Sanitizer ogezimwire engalo dhiri agho dhigezimwire. Sabuuni. Naaba akole. Lwaki ndhogera ntyo? Abantu abasinga mu Uganda tibasobola kugula sanitizer. Kituufu. Aye iwe omukulu bw'onaava ere n'okoba oti sanitizer, omuntu waife owa buliidho agula ekitole okuva ku iduuka n'atuma omwana ati ja oguleyo ekitundu ky'ekitole, anaakola atya? Kabiri ebya sanitizer nga biidye. Ife ghe twakulira nga twokeza n'ebimuli by'amapaapaali. Obunani bunamulego. Obulungi einho. Obulungi einho. Mpegaano sabuuni kankiiremu sabuuni n'amaadhi ng'onaaba bulungi onaaba bulungi edaki sekende dho nga abiri obutaika ghansi gha abiri. Nze oidhi ndidhi okwemba. Eriyo akemba buli Abanauganda anti leero abaana bonabona bali mu isomero. Happy birthday Spacey, happy birthday Naigaga, happy birthday dear Spacey, happy birthday to you. We wish me many more. I wish you many more. I wish you many more. Happy birthday Naigaga. Omumaze okunaba mu ngalo. Corona. Kabiri ti kukoba mbu mumpe esaa yaningirire bu sekendi mbuno oba buwereyo bwe bakoba 20. Oyembaku. Eyemberawo kemba. Ndiyo n'obwembo obw'ekisoga. Eriyo n'obw'ekisoga. Ndibemberako olundi. Osobola okwebala ak'ekisoga. Aye buti abaana abanaidusa abazaire eka. Ekiseera eky'okumala kuba buti bali ghaka ate baavwire ku masomero. Omwana akoba ati maama kankwembere oyanguyiya okumala okunaaba era mukuuku. Ako akemba bakaidi bulungi tibaidi bule bumbombo njo bwaibwe. Webale idhukira nga oidha kufuna omukisa okuba nga obuuzaayoku ebibuuzo ku kigambo ekya corona ng'ate olibuuza omukugu olibuuza Dr. Specioza Wandira Kazibwe ate ng'era byakenkukamu okutuukira irala ghaigulu embeera edh'abantu adhikozeemu era dhiidi byona byona aba nga asobola okutwiramu. Coronavirus ge mukulingirirakwo Uganda twasoose n'omuntu mulala wuuyo buti bali 9. Omunnayuganda asuubire ky'olowooza mu kulingirirakwo kiyinza okuma ku 9 awo nandi kiyinza okuba nga kija mu maiso nga bw'oli kubona embeera abaingiire mu Uganda abakoze bati tusuubire enaku dhe batwaire 31 tuyinza okuba nga ekintu kiweirewo ng'ekyayina amaduuka gatandise okola balitambula obutale buli kukola bulungi ino ife tukisuubire ery'embeera eyo. Nandi tusuubire katipa tight lwakuba nga batwigaliza motoka gyetutambula bodaboda. Oidhukira erya twatyamanga ku lwiwuliro nga bakukoba bw'ova ku lwiwuliro omulimo gwo kulya. Era olye tolingana mu sowaani ya mwino awo nga omuzungu akyeta focus ezira kwogera nga mulya emmere ero beekutuga abakyayina ekyo kye baakola. Ebindi byona byona baabyerabira. Baafa ku kyaibwe kya bulwaire buno. Baafa ku ekyo kiserikale kuba luno lutalo. Kale toba okugagana oli kulya enugu oli kulingana obona alira atya. Mpegano olikoba abantu. Abakugu. Kuba tusoma ni history y'endwaire. Bwe naja e Harvard. Bw'obona ekyaliwo mu 1918 ku bulwaire obwayenda okwefaananiriza ni buno, influenza, flu, nga tumwembera ni mu masomero baatwembesanga, ono si ye gu kawumpuli, ono si ye gu namuzisa, ono flu, ono sennyiga sseseeba, kawumpuli, sinziiga omuwandule. Abantu abaasigala nga baleebeeta ku nguudo mu Spain, mu America, mu nsi edindi baafa abantu 50,000,000. Wangi? Lwa butawulira ekyo, sigala eka. Okutoolaku ng'olina ekintu einho einho ekikufulumya ghakaawo. Ate aye obona abantu bali kuja mbu kunoonia mawulire oti baakifuba nga bo bazirawo. Ati nenda nze babakoba ati bana mutajja ghale ghabeeregho ekintu kiikino ati katuje tubone oba abantu tibali kuja. Kale ku saawa eno. Tutafa ku byakoba mbu kabiri kikomali ife tube nga tusigala. Abantu baidha kweyongera abalwaire aye enkwiza einhuma y'enviiri naakoba nti y'okoma okweraliikirira omubiri gwo gwona gwidha kugonda. Toidi oba oja bufuna aye oidi ki eky'okukola bulobe kukugema. Ekyo gavumenti akikukobeire bulungi. Pegaana omulimu gwa gavumenti kubona nga enoonia abo abeekontaku ku abo abaviire ghano, abakolweire, babanoonie mu byalo, balobe kutya baveeyo baje babakebere. Nga bakaali kukukobera results dho oba nti oli nabwo oba bbe, ba mu kalantiini. Abandi balowooza nti oba kalantiini kuvaagho kujaaku ku LC, kuvaagho aje ku. Ati ndi mu kalantiini. Aje ku CMS ghale Iganga, bbe sigala mu nhumba yo. Ni kalantiini. Nga bakukobye ati muna wagemaganaku n'ole eyava enankani, sigala ku kalantiini. Abantu b'obaire nga oba nabo babatooleku. Tikyetaagisa kutoolaku buli Munayuganda. Aa, oidhi ebintu biri mu WhatsApp kodi Facebook naki. Buli muntu bajja mutolaku era olunaamutolaku. Mbu era bakoze bati, mbu era tuvaale masiki, era tukoze ki. Masiki dhona dhogera. Masiki abasawo badivaale. Masiki abaserikale badivaale nga bali kunoonia abo abeekwese. Masiki bano abali kupima temperature kubanga tomana ole ayinza n'okuba nga tayenda akolola nga abaire akaali kolola aye olumuleeta akantu kano oti Muna atandika okukolola. Kale. Tojafuna ku masimu abantu abajja okukuba amasimu, mube nga mutukobera kuku kiki ekijja mu maiso. Masiki tudhikole ki? Masiki mugirekere bano abasawo. Kuba bakobyeku nti akawuka ati katuuka engamba edhiri bita ati mita kodi 18. Alo? Alo sebo? Oli ku Baba TV Baba FM. Oli ku Baba TV Baba FM. Nga tibiri kuvaayo. Otola ku oseta wala ni TV yo mwe ayogera. Oli ku Baba TV alo? Kale munange. Je kendeza. Kendeza TV. Kale sebo. Je bale. Oli ku Baba TV, olina ekibuuzo. Ekibuuzo. Ekireka. Tubuuza ekibuuzo, dokita aliwo. Buuza ekibuuzo kyo. Yogera mubuuza ekibuuzo ali kuwulira. Ayambe era bw'asomesa ku ebyo abantu bakendeeze ku muwendo gw'ebintu emere gye tuli kugula. Ffe titukola ku State House tuli baavu. Eeh. Kale webale inho Mukama Farouk Ekireka webale okuba nga oli kubona ate n'okuwuliriza. Hello? Hello? Hello oli ku Baba TV? Alikoba nti abantu eriyo abalikoba nti bando nze buti mpegaano akasaga ak'ekiro eikumi buti kajire ku esatu. Iye mbona tubaye tukalya omulala ekitundu omulala akanaana buti kabiri ki ate eh, anti tolima na corona. Abantu twavaamu obuntu. Obuntu bwatuvaamu obuzibu obwo. Halo? Halo, oli ku Baba TV. Halo. Halo, we, eh, koba amayina go. Eh, amannya gange bampita Tembuzi. Halo. Eh, nkuwulira. Amannya gange bampita Tembuzi, eno Ntebe. Entebe. Buuza ekibuuzo Dr. Specioza Wandira Kazibwe waali. Ah, ntengezaako okubuuza dokita. Eh. Ah, dokita mubuuza. Eh, buuza. Nti kituufu baagambye abantu beekuumire ewaabwe. Eh, yogera. Hello. Yogera tukuwulira. Hello. Buuza ekibuuzo tukuwulira. Dokita kyengezaako okumubuuza. Eh. Nti abantu babagambye basigale mu maka gaabwe tebatambula. Naye abaavu abakola mmere ya leero bo banaakola batya kubanga lw'atakoze talya? Weebale nnyo munnange, batumire ab'Entebbe. Eh, oyo kabiri ali ku byanfuna muno omuntu okumukoba oti eh, oti ebyenfuna mu butuufu. Sookera ghale ye munaife oyo yakobye ati eh, banaife bando yeyongera ati emere yeyongera era bigemagana. Bigemagana byombi n'ekirala. Korona ono ekizibu ekiidye mu ningiza oba embeera y'ebyenfuna mu bantu. Mpegaana awo ghe mbaire ntandise okuba nti abantu baawaamu obuntu ghe bafunira akoba ati nze kankole ki? Kanfunirewo. Kanfunirewo. Kama mbaaya mbaaya. Eh? Oba olaaba bulungi oba taba bulungi. Aye mule nze ndikoba ghe tutandikiire tukobye nti tyama ghakaawo. Ife abaakulira mu biseera by'entalo niife twabona ekyaliwo. Enaku dhino omuntu ayinza okuba ghakaawe waamubona emere yaalya ng'omubiri gwe tigugyetaaga. Aguze kiro ya bando, kiro ya bando buti oba toli kugyakola eryamu abantu mukaaga n'eikumi. Kwegamba sooka onwe amaadhi tukendeeze ku mere ye tulya. Ife mu ntalo. Ebidandali bamusanira pakuli ndi tugwe. Ati, eh. Ate nga toli kugyakola, ozira ky'ogyakola. Ekyo kyona ndi kusaba Abanauganda twire mu tupulani. Eky'abantu okuba aka balikoba ati, Bw'oba ng'oguze eitooke, eminwe ena gidha kumala baaba, eminwe ena gimale maama, eminwe esatu gibe gy'omwana omukulu, omunwe mulala gwa mwana ono omuto. Iwe ali kola oje ofuneyo eitooke omanye nti lidha amazaaku ekiseera, ofuneyo akabanda omanye nti lidha akalyaku mpolampola, embu weene ebitewo awo we mutandika okufundeera. N'ekyo. Mpegaano onaakoba tukoze ki? Banange nze ndi dhaabasaba mugezeeku okulaga firimu Uganda gh'eviire. Ife abaali mu dduka dduka ng'ezira muntu ky'akola. Mpegaano agho social network ye tukobye, emikwano, okugemagana, agho ghe biidhiramu. Okay. Kuyambagana. Bw'oba nga obaire ng'ogemagana ni baino, ezira muntu anaaba ng'alya ghali. Muli mu kiseera ky'olutalo luno olwa Corona, ng'ate baidhi nti oli muntu mwesimbu, oli agho okola emirimo gyo, ni baloba kukoba ati kifuba ngabo, ekitole ky'emboli. Dokita Specioza Wandira Kazibwe, ebiseera ebiseera bitujiireku aye ekirungi Baba TV ni Baba Fama dhiri n'enkola yetuli kutegekayo obe nga oidhanga buli kiseera osomesa abantu kuba ti corona yenka okwebalama n'endwaire edhindi kamaala n'embeera edh'abantu dhonadhona. Mwebale inho okwidha banange, mwebale inho okubona Baba TV n'okuwuliriza Baba FM, mwebalire irala. Ni Dokita Specioza Wandira Kazibwe gwensuubiza nti ndaabairiza ate nze omwandhuzi Kifuba Ngabo Michael, siibula abantu tuje. Banange ndibasiibula omutemwa oba omulamu ogubairegho kubona Covid tumugemaku tutya mu bulamu bwaife obwa buli lunaku. Muwulirize gavumenti ky'ekoba. Muve ku lugambo oluli ku WhatsApp, muve ku lugambo oluli ku Facebook, muve ku lugambo olw'abantu. Buli muntu afuuse mukugu, aye mu mateeka ga Uganda. Omuntu ye mulina okuwuliriza nga abagha amateeka oba ebiragiro ki kye mulina okola ni pulezidenti n'omuntu amateeka geegha obuvumu obwo minisita w'ebyobulamu. Abo ababiri be batukoba bye tube tutambulireku. Kale banange ole ni aba admin wa WhatsApp group tomuwulirisa, owulirisa gavumenti kyeri kukoba, abakungu ab'ebyobulamu bye bali kukoba, kwe tube tutambulire. Mwebale inho kubona Baba TV n'okuwulirisa Baba FM. Kale twidha kufuna ekiseera mbeera twize Dokita Specioza Andrea Kazibwe buli muwululu. Mukama Katonda abakuume. Webuzibire ku Baba TV ng'ekutuusibwaku Lubega Institute of Nursing and Medical Sciences ly'essomero ery'obwannannyini erisomesa obusawo nga nurses ne midwives erikufuula ow'enkizo obulamu bwo bwonna. Lubega Institute of Nursing and Medical Sciences. Eno ni Baba TV.